Saya pernah ditanya sama seorang dosen, Gus, saya ini ngaji hadis banyak, tapi ada yang saya tidak paham, yaitu mangqala la ilaha illallah dakhalal jannah, ada kalimat wa in zana wa in saraka. Meskipun pernah zina, pernah maling. Ini kan seakan-akan mentoleransi perzinaan dan pemalingan. Terus saya bilang, oh makna hadis itu seperti ini. Jadi kebenaran absolut, kebenaran yang mutlak itu tidak akan terganggu oleh status perilaku seseorang. Saya berkali-kali memberi contoh. Orang yang ditangkap KPK akan bilang 1 tambah 1 2. KPK-nya juga bilang 2. Rivalitas dalam politik, Pak Prabowo ya bilang 2, Pak Jokowi juga bilang 2. Orang yang zaniyah, yang lonte pun akan bilang 2. Muftinya juga bilang 2. Ketua MUI-nya juga bilang 2. Artinya gini, kebenaran yang absolut adalah kebenaran yang siapapun akan meyakini seperti itu. Seperti 1 ditambah 1 2. Kamu punya musuh bilang 2. Kalau ibu-ibu ini punya maru, ya marunya bilang 2 tadi tambah mama. Enggak tahu saya terjemahnya apa tadi. Nah, kebenaran yang absolut itu kebenaran yang siapapun pasti mengakui. Dan uniknya begini, saya pernah ngaji acara himmah, acara pondok sarang di Demak. Kalau kamu bilang 1 ditambah 1 menjadi 2, untuk mengatakan 2 itu kamu butuh hadiah enggak? Mereka semua jawab enggak. Kita semua saja mengatakan tembok itu putih. Kenapa? Karena memang putih. Kita mengatakan 1 tambah 1 2 karena memang kita tanpa presentasi dapat hadiah, dapat penghormatan. Kenapa untuk mengatakan Allah itu Tuhan kita butuh surga? Memangnya kalau tidak ada surga Allah tidak jadi Tuhan? Ini problem orang soleh-soleh yang terlalu pesimis. Makanya nanti orang-orang soleh itu masuk surganya berat. Tapi kalau orang alim lebih gampang kira-kira seperti itu. Iya, karena kan imannya lebih bagus. Dalam hadis qudsi Allah ini yang dibuli orang-orang soleh. Laulam akhluk jannatan wala naron alam akun ahlan an uto'ah, dalam hadis qudsi itu. Kalau saja saya tidak menciptakan surga dan neraka, apa saya tidak jadi Tuhan yang perlu ditaati? Apa kalau kamu tidak saya kasih uang 1 juta terus bilang 1 tambah 1 11? Enggak kan? Tetap bilang berapa? 2. Kalau kebenaran absolut yang 1 tambah 1 kamu bilang 2 meskipun tanpa mendapat hadiah. Kenapa untuk bilang Allah Tuhan kamu butuh hadiah surga? Itu kan serah ikhlas belas. Makanya saya terus mengajarkan ikhlas. Ikhlas itu bisa dilatih dengan akal, dengan pikiran, bil ilmi lah. Harus dilatih. Nah di sini ini momen atau makna yang mestinya harus difahami wa inzana, bahwa kalimat ini sah meskipun dilafatkan seorang yang pernah zina. Sama seperti 1 tambah 1 2 sah, diucapkan siapa saja sah. Dan siapapun akan mengucapkan itu secara ikhlas. Ini penting saya utarakan. Sehingga setelah ada firqah-firqah takfiri yang mengatakan orang megang keris itu syirik, ke kuburan syirik, ini syirik. Itu salah besar. Salahnya adalah tadi kalimat-kalimat atau kebenaran-kebenaran absolut ini sudah jadi sibghata wa man ahsanu minallahi sibghah. Kalimat ini begitu absolut di hatinya orang mukmin. Sehingga ketika terganggu oleh hal-hal yang adat istiadat kayak pegang keris, kayak apa, ini tidak mengganggu. Tetap kualitas iman ini di atas keyakinan adat membawa apa keris. Kalau orang membawa keris menjadi syirik karena percaya sama makhluk. Orang misalnya kejawen kalau nggak bawa keris nggak nyaman. Orang kota itu kalau nggak bawa ATM juga nggak nyaman. Itu tidak dihukumi syirik. Kamu pergi lupa bawa HP nyaman enggak? Enggak, kenapa tidak dihukumi syirik? Jadi ini logika. Jadi makanya ini Gus Reza boleh ngeritik saya. Saya tuh berkali-kali bilang saya termasuk ulama yang mau bikin gerakan cangkem elek. Karena nanti kalau saya nisbatkan ke Rasulullah itu tidak pantas, karena Nabi ahsanan nasi khalqaw wa khuluqa. Tapi saya siap jadi bempernya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Waswa, mulane Mbah Turaihan niku gawe kalender iku yo bingung nak darani kematian Isa, keyakinane niku Isa diangkat ning langit. Sing dipateni niku Sibhu Isa. Mulane mangkerono kematian Sibhu Isa, mergo Isa ora. Mula nate ditakoki wong tukang ahli kalender. Iki piye Gus, aku nak muni kematian Isa, keyakinanku iku Isa gak mati diangkat ning langit. Ya tulis hari kematian Isa terus dalam kurung katanya. Mergo dekne bingung. Nek ana katane ra keyakinane padha karo mbek napa? Kristen. Gus, aku ra murtad. Lah ya tulis ae kematian Yesus Kristus dalam kurung katanya.
ning kalender kudus kan Sibeh Isa ditambahin apa? Sibeh. Sebenarnya saiki kuwi zaman aneh. Nah, Islam di kelebihan la nufarriqu baina ahadin bir rusul. Kabeh rasul takoni Isa yo nabi, Musa yo nabi, Nabi Muhammad yo napa? Nabi, Nabi Sulaiman yo nabi. Lah wong Yahudi nganggep Sulaiman gak nabi. King Solomon perkarane wong kok bojone akeh, kekuasaane akeh, berarti ra nabi mau napa? Raja. Mulane pas Nabi Muhammad nyebut Sulaiman minal anbiya, wong Yahudi seneng delok Muhammad iki. Wong kok gobloke ngono, Sulaiman kok dianggap nabi. Sulaiman iku mau raja. Quran turun wattaba'u matatlu syayatinu ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaiman walakinna syayatina kafaru yu'allimuna nasas sikhra. Terus wa ma unzila alal malakaini bi Babila Haruta. Kok wong Yahudi ku ya ana gobloke. Nabi Sulaiman ku nabi sing iso naklukno jin mbek angin. Setan pinter. Pas Sulaiman ape mati dekne ngarang buku disisipno ning gone ngisor singgasanane Sulaiman ben macem. Walhasil bareng Sulaiman wis kapundhut, setan menggembuskan isu Sulaiman canggih ngene iku mergo duwe primbon. Paham ya duwe napa primbon? Wong berebut primbone Firaun delalah ning ngisor singgasanane ana primbon. Bareng diwaca dadi jimat. Mulane ana aliran sing musyrikno apa? Jimat itu aja gedhingi teman-teman, paham iki ana asal usule. Tapi cara kula boyo aja muni musyrik, muni nganggur ta apa ora ya kena to. Wong mati Nabi kok barani napa? Musyrik. Muni wong nganggur ora ya kena. Walhasil terus disokno nang ngono Sulaiman ora nabi klenik. Walhasil terus dadi fahami mereka. Mulane Kanjeng Nabi ketika nyebut Sulaiman disalahno wong napa? Yahudi. Terus Allah bela Nabi Sulaiman. Wa ma kafara Sulaiman walakinna syayatina kafaru yu'allimuna an-nasa sihir. Mergo primbon sihir sing aran ra Sulaiman tapi paham gitu. Dadi kudu roh sejarah ngoten-ngoten iku. Lah cara kula jimat kuwi aja hukumi sirik ya nganggur ngono wae. Mbok hukumi sirik wong maca syahadat. Wong kafir sing maca la ilaha illallah dadi mukmin kok saiki wong mukmin sing maca la ilaha illallah mbok arani kafir iku ketemu akal piro. Mosok kalimat sing dadekno mukmin yo kalimat yang sama dadekno kafir. Wong jimate wong Islam yo tulisan la ilaha illallah ditekak-tekuk ngono wae terus. Tekak-tekuk kei murid terus dikalungno ngono wae. Nek percaya kiai ini regane larang, nek ora percaya ning pasar ya 10.000 kan yo mung ngono kok. Kok terus musyrike kondi. Kula niku dikonco tamat sarang, alim iso maca muin. Cerita kula Gus umur saya baca kalimat syahadat ndak ikhlas itu satu di imigrasi Arab Saudi. Dene ku anak kiai Madura, jadi percaya jimat. Walhasil mbok di kiai jimat abae apa iku ana jarik ambek jahe, yo ora roh kok ana jarik mbek jahe hubungane apa, yo ora roh. Wong kula dhewe ra seneng jimat. Bareng tengene Jeddah ning imigrasi niku kena napa sweeping napa kena napa jenenge kontrolan ya kena napa cek. Kena razia guys. Walhasil terus dihukumi syirik. Inna hadzal balad haramu wa la yadkhuluha musyrik. Iki negara suci ora oleh musyrik mlebu. Dene iso maca fatwa ora trimo Islam KTP iso maca mu anyar. Mafia ya apal temu apa dal. Wareng jari iku diobong dene kon perkangkan jari diobong panasen dene. Panas muni ya Allah, ya Allah. Tambah disuwaduk mbek askare. Lho, pangeran mesti Allah to. Kira kacer. Dan mereka ya berpikir wong muni ya Allah iku ya berarti pangerane jauh malah disabut. Lho, pangeranmu mesti Allah to. Lah kok perkaya jimat. Jimat itu tidak mbek askare. Bareng tidak sesuai kompromi. Sedene ngetokno ngalime ngomong bahasa Arab. Hasil kompromi. Wes ngene tengah-tengah, dia tetap mlebu Mekah tapi kudu mbok kawiti maca syahadat. Saiki kowe tak Islamno tak asyhadu. Qul asyhadu alla wa asyhadu anna. Aku iku syahadat paling ra ikhlas sepanjang hidupku. Lah iya Islam mulai bayi bapakku kiai, mbahku kiai. Disyahadatno koyo wong lagi masuk napa Islam. Jadi inna hadzal balad baladu wa la yadkhaluha musyrik. Saiki faqul la ilaha. Akhirnya terpaksa la
ilaha illallah. Karena wis lepas ke imigrasi bisa. Wah disana. Bariku ngamuk keluargane apa bakal dijimat bareng. Aduh, repot. Ya tapi ku senine dunya wis gak usah mbok jero-jero ora usah takok. Nek kadang ono kiai yo kacau terus takok. Nah cara jenengan sebut Gus. Ora usah mbok takokno iku tontonan dunya, ora usah mbok takokno. Sing hukum ora kudu ono hukume dhewe Allah la tasalu an asya intu bedalakum tasukum. Kowe aja gaman kabeh perkara iku mbok takokno. Demen ino nak dijawab. Misalnya wong kok takok Ruhin iki, koyo Ruhin wong ora jelas, keluargane diuripi apa. Lho niku buka wadine wong ora usah takokno. Barang-barang sensitif ora usah takokno. Dadi Allah wis pesen latas aluan asya intu bedalakum tasukum. Ki aja geman bakas perkara. Nak dibahas mau nambahi bukae wadi, bukae epe piyam. Dadi ora oleh. Mulane ngendikane Nabi halal haram ku jelas, anggere Allah meneng gak ngendikan yo halal. Wa sakata nasya napa rahmatan lakum min ghairi nisanin fala tabhasu an hanger ora bakas anggap halal. Lane cara Imam Malik takoki kewan-kewan sing aneh-aneh yang muni halal dene wong gak dibakas Allah iku halal. Lagi salam madzhab Syafi'i akhire bulus haram. Kadal haram. Wong anggere bangsa sing ora priyayi iku haram dari Imam Syafi'i. Jadi Imam Malik wis tenang ae. Nah, kalau mau siap-siap game madzhab alternatif. Siap-siap gara-gara mangkel kula di komunitas dokter wis kacau tenan. Ora tau ngaji roy. Pak Bak saya tanya. Kalau ayam itu kan potensi virus, kena virus apa jenis ayam bisa burung. Itu yang paling aman tuh bekicot Gus, karena gizinya bagus, gak potensi kena flu burung. Ya flu bekicot. Jadi nanti itu fikih-fikih itu akan dilawan medis karena nanti hewan yang kamu yakini halal ada masalah medis, sing cara kowe haram kowe bekicot diyakini gak ada masalah apa medis. Sesuai wong nanti bakas kandungan gizi bekicot gini-gini. Akhirnya ono kiai Kediri, tapi ora kiai terkenal, ketrucut ngalal ono apa bekicot dineng sak Kediri nganti mati wong gara-gara dineng wong akeh. Tapi sakjane iki cara kula nggih biasa, artine biasa. Iku pancen Imam Malik ora dilonggar. Ora muni kula ora muni halal, rada longgar. Wong anggere takoki dekne anggere gak dibakas Quran takok diwamuk. Quran ra bakas, ora oleh takok. Lah halal tak haram. Mbok pokoke Allah meneng ae, aku ya melok meneng gitu. Wong ora bakas aku kok kono apa? Bakas. Jadi kayak kudu paham gitu. Terus saat ini terbukti teori ini Quran bener. Islam ora iso berkembang di daerah sing mayoritas nopo komunis. Gue sering krungu cerita kan, wong pendeta biarawati masuk Islam. Tapi kira tau krungu cerita kan, wong komunis masuk Islam. Kangil lah. Nerangno Allah dimulai kondi ku. Kangil. Lha sapa sampean delok ning McGill teng kene Italia, teng Inggris. Wadah sampean delok nak acara Trans 7 pas Ramadan ku wadah tiang-tiang Argentina. Aku angger gak komunis terus sing wadah sing masuk napa? Islam. Komunis piye ngawiti ini? Sekolah perbandingan agama gak ono. Lho Kristen kan ono. Kayak kasus Irena itu kan dia sekolah Kristologi sampai ke Romawi. Ketika di Roma mentakok profesornya kenapa Tuhan harus 3? Ini sudah dogma lah ya, meskipun dogma alasannya apa toh kok 3 kok banyak sekali. Masih ada dialek-dialek nang komunis. Agama itu candu masyarakat. Masyarakat gak berani menghadapi masalah terus berkhayal adanya Tuhan. Bar gitu sing oleh ngawiti piye nerangno. Wong kok uteke wis ngene iku piye. Lah mulane sejarah Irsadus Sari, jangan kira Quran ndak ngeritik komunis itu karena lebih baik ketimbang Yahudi dan Nasrani. Ndak, karena saking buruknya sehingga enggak dianggap satu perbandingan. Fatatil akbahu minasyirki. Jadi tatil itu pokoknya menghilangkan semua Tuhan, menghilangkan semua agama itu akbahu minasyirki, lebih buruk ketimbang syirik. Ini fatatil akbahu minasyirki.